Baka mo sa nila ko na so. Di ano eh. Ngayon na. Punasan na lang atamik ka. Napunas mo na lang ito pa mo dyan eh. Ano pa mo dyan? Di kaldero di lugatam. Kaem. Ngayon na sumita sa panainan. Inaw na lang Namulaing ah. Na, pusi-pusi sa. Jeli obe na. Jilikod na ah. Sobe na. Yan, George. No, bangirin. Yung may sakal dero di pa yun takil. Pasetan eh. Batan. Bilang mo doon na ah. Gaigin yung. Anang baksalan. Kamsabon na. Pini, bicara. Kamsabon na. Sabon na.